Señor, hoy vengo ante tu presencia para decirte cuánto te amo y te necesito en mi vida. Señor Jesús, tú conoces todas mis virtudes, pero también conoces todos mis pecados, mis caídas, mis errores. Pero sé que en tu infinita misericordia, Señor, me recibes en tus amorosos brazos y me das una nueva oportunidad. Señor Jesús, tú me conoces desde siempre y sabes por todo lo que he pasado. Sabes de mis sufrimientos, de mis tristezas, de mis aflicciones. Señor, hoy sé que tú me tienes un hermoso camino por andar, porque voy de tu mano, seguro y confiando en tu amor, que tú me recompensarás dándome una hermosa lluvia de bendiciones, y ya las estoy recibiendo, Señor Jesús. ¿Sabes, Señor? Yo siempre me ponía a pensar en qué hacer para agradarte más, y me trazaste un bendito camino que hoy te doy gracias, que hoy lo recorro junto a ti, Señor, junto a tu amor, a que a pesar de mis errores, Señor, y mis pecados, me llenas de esperanza saber que tengo un amigo con el que puedo contar para todo momento en mi vida. Por eso, Señor Jesús, hoy puedo decirte gracias, Señor, por hacerme ver la vida de manera distinta, pues tú vas delante mío protegiéndome y poniéndome señales en mi camino para no tropezar y para no caer. Gracias porque escucho tu voz como un agradable susurro en mi corazón. Gracias, Señor, por ser bueno y afable. Gracias, Señor, por ser ese maestro que me enseña, por ser ese maestro que me instruye. Gracias, Señor, por ocupar todas las áreas de mi vida con tu luz, con tu amor. Gracias por darnos tu presencia en nuestra vida, en la sencillez de nuestras vidas, Señor, pero enriquecidas y revestidas de tu infinita misericordia, bondad. Gracias, Señor, por darme cuenta que contigo soy un ganador. Yo soy no lo que puedan decir los demás. Yo soy lo que tú quieres que yo sea para ti, Señor. Estar a tu lado y caminar contigo es desarrollarme en tu amor, en mi espiritualidad, viviendo en armonía con mis hermanos, conservando mi lado humano, sintiendo y poniéndome en el lugar de mis hermanos, que su vida es, Señor, una batalla continua. Gracias, Señor, por darme a conocer tus sagradas escrituras y por creer en ellas. Gracias porque también puedo descansar en ellas. Gracias, Señor Jesús, mi amigo inseparable e incomparable. Gracias, gracias, gracias. Amén.